Pas capus, my loves. Ar gyfer Pasgaleni, fy anreg I chi yw ffeithiau. Oeddech chi'n gwybod oedd Iesu ddim yn wyn? What? Na, you heard that right. Ledled y byd rydyn ni'n addoli lluniau o Iesu gyda gwallt melyn a llygau glas. Iesu gwyn, ond oedd Iesu ddim yn wyn, huns. It's embarrassing. He just wasn't. Meddyliwch amdano fo. Cafodd Iesu ei eni ym Bethlehem yn y Dwyrain Canol. He wasn't born in Pwllheli, huns. Sa'n gwybod am ti, ond dwi'n eithaf sicr bod dim gwallt melyn neu llygau glas gan bobl o'r Dwyrain Canol. Felly, o ble ddoeth y syniad yma? Cafodd y ddelwedd o Iesu Gwyn ei rannu ar draws y byd gan Gymru a Phrydain trwy trefedigaethau, colonialism. Roedd y ddelwedd o Iesu Gwyn hyd yn oed yn cael ei ddysgu mewn ysgolion cenhadwr, missionary. To be fair, yn aml roedd diwylliannau gwahanol yn darlunio Iesu yn nelwedd ei hunain. Ond pryd chi'n rannu ddelwedd yna ledled y byd, rydych chi'n gosod gwyndeb fel y safon. Os cafodd Iesu ei greu yn nelwedd Duw, a mae'r ddelwedd hynny'n wyn, beth ydy hynny'n dweud? Wnaeth Prydain hyd yn oed alw ei long caethweision cyntaf yn Iesu. Felly, ar gyfer Pasg blwyddyn yma, beth am i ni geisio datgymalu white supremacy? Is it? Is it? It is. Pas capus, bitches!